isunan por Diyos kadi, isunan ta kaasihag, atal talipungawen, kadagito'y apagtuukan, talo taripatum, dungong mapugedana, anan tukat pa'y servina, kendaway ko ngagbiag, anyan ayan, agulid mo ken ranggas, naday di sodim iti samik na apagkap nekak, tas nun sundo ka punat, ngem gigiren na iyaganat, ipanagayat ko kenta, nujag met may papas, tanong mamegam laeng, imang tutuukan niya, amak mo salag ni bang, ketik den mi panaranay, ganupod nun talek, talgen mo met pagsanggirak, nga pagkauyusan meten, ikakaysuna abiyag, taagapan, di pailan ay banag, di waya-waya ang nagkapal, palugod ang kaniya, takasanuang aya, kasanung dagito'y yarik na, lupay na gayataken ka, ngem jag met may papas.
Nagpanesen tuy lubong ko gapuken ka. Tarabak niyayat inkain parik na. Kasanupay abiyagek nakaltay asa pata. Awan kameten bang arken liwliwang. Kasanupay amarik na ayat na darisay. Nubukod kumeten tuuken liday. Ngamin ayat ko awan kameten dito'y sibay. Anya kadit nagpasulat aginurang unay. Ang naw tiga punga sakitan day tanaken. Agbalawak man ita ngen naladawen. Angaw tiga puna wen angaw dito'y danak. Ano sakton ako timen dagiti luluwag. Bareng may pasnay tuti barunga at sapa. Sikat malipatak aninaw kanton niliwliwag. Ang naw tiga
pagkadam Huwag sa'yo naragsa akalma Inang perdeno Maundi alulam Nawan akong nagmaymaysa Minam naman Nagiging
natubay kariken sa pata ngem narakrak gaputa madayo ka lagi pe manaw kaden na anak kay gapuan sugat to'y kaunkat pimanaw ka adi nagpakada ngewin yawat ko namin amin gapuken ka idilagsit iyadayom denak inibtunak niliw lang namnamaak nga sakit na unay lamay sa surat aging gana amuak ngayon nakuning sukat nasakit day kuririknak ngem awan maaramidak pinilit ko timang lipat uray amok anarigat itan agsuluwi ka sisiren nak ito yang mo pamabasol kaniyak nuapay nagbanag kastoy niyayat ken nuapay nakeltay niyarapaap apay asyatin kasitsidiren apay asyatin kapabasulen apay dinaglabas di mo kagen ket tinaramin mo kaniyak apay adi mo utuben di mo inilalat agbabawi ka man ngemawanek panagayat ko ken ka apay asyatin kasitsidiren apay asyatin kapabasulen apay dinaglabas di mo kagen ket tinaramin mo kaniyak ada kaya cuentas ngayon kayong prenda tanda na
subat, itin palak amo. Basol mo, wen basol mo. Awanen day din pagkitang makinapudno. Basol mo, wen basol mo. Day tati subat, itin palak amo. Day tati subat.